AS Leader YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei na maw. Tuni November kha 18 ni in ah Chin State Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah Chin State thuthang masa ding in ah SAC te in ah ukna a lak zawh kum 5 bang hong hi to ta in ah hih hun sung in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah Chin State sungah mipi a si vekpi pen 366 bang om ta hi ci in ah, Chin kipawlna ci ni maw, minam kipawlna ICA te in ah pulak khiatna neihna uh tungtawn a kitheikhia ahi hi. Hih ciaptehna uh tawh kisai in ah 2021 February kha ni 1 ni a kipan in ah 2025 October kha 31 ni kikal hun sung in ah a si teng ahi hi. Hih a site ciaptehna sung uah Chin State sung a om hi ta leh Chin State ahi lo mate Chin minam tuamtuamte tenna a a site zong a kihel ahi hi. SAC te in ah vanleng tawh a Chin State sungah bom a khiatna uh hangin ah inn pen 1100 kiang bang kisia in ah biakna vai tawh kisai inn pawlkhat zong 81 bang le kumpi innte 90 kimte kisia gawp hi ci hi. Chin State sungah SAC te in ah a vanleng tawh 330 kim bang leng in ah bom khiatna nei hi. Hihte sung pan a limkhiat phadeuhna khat in ah Mindat myo hi in ah zaval vei bang bom khiatna nei in ah a tam pen Chin State a ding in ah a khiat uh ahi hi. Chin State sung ahi lo a pualam a om Chin minamte i tenna mun, Magui Sagaing ci a kipan mate Zakhai sung mun tuamtuamte ah 88 vei bang zong Chin minamte tenna ah zong bom khiatna zong a nei uh ahi hi. October kha sung mahmah in ah zong Chin State sungah SAC te in ah kha khat sung in ah bom a khiatna hangin ah mawhna nei lo mipi sagih in ah a nuntakna bei lo in ah revolution nasem a thautawi thum in ah zong a nuntakna bei lo hi ci in ah ICA te in ah genkhiatna nei uh hi. Tua hi in ah hih kha khat sungah SAC te in ah bom a khiatna tunai huam sung in ah 13 vei bang a nei hi in ah hih sungah mi 25 in ah zong liam le bai thuak in ah om uh ahi hi. A paisa in ah October 29 hun, a paisa October kha 29 ni in ah zong Kanpetlet myo pan in ah tai 10 kim a kigamlatna khua khat ah zong SAC te in ah bom a khiat kawikawi uh ahi hi. Hih a site sung pan in ah revolution a thautawi mate a 130 bang in ah zong a nuntakna hong bei lo in ah tua bek tham lo Chin State ahi lo a pualam ah, Chin State pualam ah thautawi Chin minamte sung pan in ah zong mi 16 a tawm pen in ah zong a nuntakna bei lo hi ci in ah zong genbehna nei uh hi. Hih kum 5 sung in ah SAC te in ah Chin State sungah vanleng tawh SAC te in ah 252 vei bang a bom khiatna nei in ah bom tang bekbek pen 2350 kim bang a khiat hi ci in ah November kha 14 ni in ah genna nei hi. Tua hi in ah hih bang in ah bom khiatna a vei zah a gen zenzen uh hangin ah ni khat in ah 10 vei bang a khiatna a neihnate pen ni khat bang mate khat vei khiat in ah kisim hi ci in ah genna nei maw. Khiat zah a taktak in ah sim gai uh hi le bel a tawm dek lo ding hi ci maw. Falam myo nei mahmah a zong bel bial 30 kim khawng a khiatna sungah a bom tang bekbek a zat uh pen 1350 bang pha ding hi ci in ah zong genna nei uh hi. Tua hi in ah SAC te in ah Chin State myo nei bup khempeuh a sum phial ding dinmun ah hong tun toh banah amau election bawl nading gelna a neihna tawh hong kituak to lai mah in ah tu laitakin ah SAC te in ah Chin State bup pen amau i khahsuahna mun le mualte a lak zawh nading in ah, a lak kik zawh nading in ah nasia takin ah a hanciam san laitak uh zong ahi hi. Tua ciangin ah CDF Kanpetlet thautawite sung panin ah a makai lamte khat in ah mopawi a bawl nading mun pen SAC te in ah bom a khiatna hangin ah palik numei khat le a dang pawlkhat in ah sihna thuak in ah om uh ahi hi. Hih sihna hong thuak palik nu a kivui hun laitakin ah kikapna piang ta sawnsawn in ah tua mun panin ah mipi nih in ah a nuntakna bei lawh ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah a paisa hun in ah hih kikapte pen dalan cih bangin ah media tuamtuamte in ah genna hi mah leh tu in ah CDF Kanpetlet te in ah hih a si nihte ahih leh pen dalan cih zong hi peuhmah lo hi. Ko i sung pan mah in ah hong huh hong panpih mipite ahi uh hi ci in ah laisuah khiatna nei hi. Hih thu tawh kisai in ah bangci gen uh hiam cih leh Chin State Kanpetlet myo sungah SAC te in ah vanleng tawh bom a khiatna hangin ah hong nusia palik numeinu pen a kivui hun sungin ah kido kikapna piangin ah mipi nih in ah a nuntakna bei lawh hi. Hih hong si nihte pen dalan cih bang hi lo in ah amau innkuanpihte hi ta leh amau mahmah zong hih revolution nasepna sungah hong kihelte ahi uh hi. Tua hi in ah hih Kanpetlet myone sung a uk ahi CDF Kanpetlet te in ah November kha 15 ni in ah laisuahkhiatna nei uh hi. October kha 24 ni in ah SAC te in ah Kanpetlet mun khat pen bom vanleng tawh nih vei khiatna hong nei in ah, palik khat le mipi nih in ah hong nusia in ah mi 13 in ah nasia takin a liamna ngah hi. Hih hong si palik nu pen a kivuina a kineihna hun sungin ah thautawi a lut ngei khat maw, hih Kanpetlet sunga a am pian hi tuak hi. Zu kham in ah om laitakin ah thautawite i a thaute maw ngen in ah a om in ah amau thau pia ngam lo mate, a maih mah in ah thau pia lo in ah tua ciangin ah amau a thau piak loh tak ciangin ah a thaute uh hoih takin ah kem lo maw, ahih kei leh a la dingin ah zong tuat nawn lo maw thei lo. Tua pa in ah pen a thau pen la sim in ah a lotgawpna hangin ah mipi nih in ah a nuntakna bei lawh hi ci hi. Hih kapgawp hi a cihna sungah a ngim ngiat a kap hiam mate, a hihte bel dalan hi ding hi ci in ah a pian tawh ama i upmawhna hangin ah a kaplum hi ding hiam cih zong a kithei lo hi mah leh, CDF Kanpetlet te in ah a thukhun zui lo in ah thau a mawk lotna, thau a lotna hangin ah hong nusia ahi uh hi ci in ah genna nei uh hi. Thau lotna hangin ah hong nusia nihte media pawlkhatte in ah a genna uh ahih leh dalan cih bangin ah genna nei in ah hihte bel dalan hi peuhmah lo in ah hih revolution hun sungin ah a kipiakhia innkuante zong ahi uh hi. Tu laitakin ah zong hih koi nasepna sungah vanpuak nasep sem in ah hong huh hong panpih a thumang mahmahte zong ahi uh hi ci in ah zong gen beh lai uh hi. Vanleng bom khiatna hangin ah hong nusiate a kipanin ah a nung thu a hong nusia beh mipi nihte a kipanin ah zong no tawh kibangin ah ka dah mahmah uh hi. Tua bek tham lo in ah hih bangin ah mipi nihte kikaplupna thu le la hong piannate hangin ah zong kilungnuam lo in ah, hih bangin ah a kaplum pa i mawhna hi ta leh ama i thukhun a palsatnate hangin ah thukhun tawh kilawm kituak in ah mipite i thuneihnate a om theih nadingin ah thu om bangin ah thu kibawl to ding hi ci in ah CDF Kanpetlet te in ah pulak khiatna nei hi. Tua ciangin ah a banah CNF a deih Malaysia gam sunga om supporter mite pen kimuhkhopna nei in ah hih pen a li veina kimuhkhopna hi ci hi. November kha 13 ni a kipanin ah 15 ni kikal ni nih sung Malaysia Kuala Lumpur ah kimuhkhopna nei in ah hih mun panin gam 13 sung panin ah vaipuak nei 67 bang kihel thei hi ci hi. Hih kimuhkhopna sungah ahih leh bel Chin State sung, Chinland sung mailamah khantoh theihna, thahat zawk theihna om theih nadingin ah Chin minam khempeuh in ah Chinland Club te sung pan hi ta leh Chinland Club sunga Diamond Club, Gold Club, Silver Club cihte huhna panpihna maw piak nadingin ah CNF te lam panin ah ngetna nei ci ni mate, hong huh un hong panpih un hih sumzonna mate, fund zonnate hong kihel un cih bangin ah zong pulak khiatna nei uh hi. A kum 10 sim a bangin ah a om khin kipawlna a kip a kho khat ahih leh Chinland Club hi in ah hih sungah pawlpi tuamtuamte a kihel hi tuak hi. Hih sungah khangno tampi tak kihel in ah sum le pai no i kihel zawh zahzah tawh nasepna nong, na panpihna nong neih nading uh ci in ah CNF te in ah genna hanthotna ci ni maw, huh ngetna nei uh hi. Tua bek tham lo in ah Kawlgam vai tawh kisai gamsung buaina hangin ah mailamah kilemna daihna om theih nadingin ah huhna panpihna nasepna om theih nadingin ah ASEAN makaipi maw president vaipuak nei ahi Malaysia gamte mahmah zong ko CNF te lam panin ah lungdamna kong puak uh hi cih bangin ah pulak khiatna nei hi. A diakdiak a Khalkha mite maw hih CNF a panpihte Kuala Lumpur, Malaysia kimuhkhopna ni nih sungah nei in ah tua kimuhkhopna sung uah hih CNF panpih theih nading fund zonna tuamtuam nei dan uh hi. Tuak in ah tuate hong leisak un ahi zongin ah mate, sum le pai tawh hong huh hong panpih un ci in ah CNF te in ah ngetna a neihna uh ahi hi. Hih CNF a panpih lo, a deih lo ci ni mate, diakdiak Khalkha mi ahi lote in ah bang hangin a panpih ding, amau nasepna bang koi ciang tung ta cih pen i et ding om peuhmah lo hi. Tua hi in ah nasepna khat peuhpeuh pen i huh i panpih tak ciangin ah amau bang na sep sawm a, koi ci ciang tung ta, bangtan pai sawm, bangtan kalsuan sawm cihte dongah muanngamna, upna om taktak cianga sum le pai a kipia nuam pan hinah, tua lo sepna mel kithei lote kipawlna, galvai ahi lo ah hita le zong mate pawlpi vai zongin a kipawlna tuamtuam vai ah nasepna kician lah thei om kei leh mipite na huh ding pen hamsa kisa mahmah ahi hi. Tua ciangin ah Falam la kik dingin a kipan ahi SAC te maw, Kawlpi Sostan lam panin ah hong kahto, Huibula lam tawnin hong paite bel lamkal panin ah Falam thautawite nasia takin ah na dawn tuah thei in ah kido kikapna nasia mahmah hi ci hi. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah CNF te zong kihel hi ci hi mah leh, Khonumthung Burmese in ah bel CNF te kihelna bangmah pulak lo maw. Amau tawh kisai in ah bangci gen uh hiam cih leh tu laitakin ah Chin Pyine Nawtal lamah om ahi Falam Myo lamah hong kahto SAC te maw, Huibula lam panin ah hong kithawikhia galkap 300 kimte tawh Chin Revolution nasem thautawite nasia takin ah November kha 17 ni in ah kido kikapna om hi ci-in ah CNO CNDF Falam thautawi thugen khuan ngahpa in ah genna nei hi ci hi. November kha 17 ni zingsang lam nai 8 kim pawl a kipan nitak lam dong bel kido kikapna nasia mahmah in ah SAC te bel 300 kim bang pha ding hi ci hi. Hih tawh kisai in ah CNO CNDF thugen khuan ngahsa laite mi in ah bangci gen hiam cih leh, November kha 17 ni zingsang lam nai 8 le lang kim pawl panin ah Gundung teng maw, Manipur Gundung tengah kido kikapna a om uh ahi hi ci hi. Tua khit tak ciangin ah nai 10 kim pawl panin ah zong nai 2 nai 3 kim bang kido kikapna pen om tan suak hi. Hih bangin ah omna hangin ah SAC te lam panin ah huai thuar a ziak fighter-te tawh nasia takin ah bom ong khiat uh hi ci hi. Khatvei nihvei bek hi lo in ah a guk vei a sim bang bom ong khiat uh ahi hi. Hih kido kikapna pen a hun zui in ah nasia takin ah om suak thei ding dinmun ah om phot hi ci-in ah zong pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah October kha 19 ni a kipanin ah Kawlpi Sostan lam panin ah phoih nih kisuah in ah nasia takin ah galmai a nawt uh ahi hi. November kha ni 3 ni a kipanin ah Chin State lam maw, Huibula lam a nawt in ah a kahto uh hi in ah mimal bel a kigawm in ah maw, 500 bang pha ding hi ci hi. Pawlkhatte ahih leh bel Huibula Myo ah mi 200 kim tang khawng om lai in ah hih mun panin ah hong paisuak ahi SAC 300 kimte tawh Falam Myo maw, Manipur Gundung tengah nasia takin ah a kikap uh ahi hi. Chin State sungah Revolution nasem thautawite in ah a lakna uh Chin State Nawtal lam phadeuh bang ah maw, SAC te in ah nasia takin ah galmai a nawt laitak uh hi in ah Kawlpi lam pan hi ta leh, Huibula lam pan hi ta leh, Tedim lam pan hi ta leh, galmai mun thum panin ah mimal tampi tak zang in ah gal a mai a nawt laitak uh zong ahi hi. Tedim lam pan a pai SAC te bel Taingen ciangah kiphualsa phot hi in ah tua mun ah zong November kha 17 ni in ah nasia takin ah kido kikapna piang hi ci hi. Taingen khuakim tengah CDM Sizin le SAC te maw, November kha 17 ni zingsang lam nai 9 kim pawl panin ah nitak lam nai 3 dong kido kikapna nasia mahmah hi ci-in ah a galdote tung panin ah kiza hi ci-in ah khangthak media in ah suahsakna nei hi. Hih kido kikapna panin ah zong SAC te a sial liam pawlkhat zong kimu hi ci hi. Tu laitakin ah SAC ten bel PDF Zoland te i lakna sa Thuammual le Taingen pen a la kik zo phot hong suak in ah mailamah galvai koici dan ciangin ah hong piangto ding hiam cih zong kithei nai lo phot maw. Tua hi in ah Tedim Myo lak ding cih khawng hi ta leh nasepna tuamtuam bel tu laitakin ah PDF Zoland hi ta leh thautawite a dingin ah haksa mahmah ding maw, bang hiam cih leh SAC te Saimual, Thuam ci a kipan Taingen ah mi tam mahmah lai ahih manin ah Tedim lak ding khawng bel haksa mahmah lai kha ding hi. Tua lo galvai thuthang hi ta leh hot news lua i gen ding bel om pak nawn kei in ah maw, tu in ah ban Kawlgam pen nidang pek a kipanin ah democracy mate mipi thuneihna om ngei lo cih thu tawh kisai in ah Pu Sawn Kim i gennate ngaisuk khawm. Tua lo Kawlgam pen North Korea dan a kuamah tawh kizom mel lo a, Sen le Russia bek tawh kizom ziau ding cih dan a ut ngeungau zong hi tuan lo hi cia maw. Tua hi cia tua pen kiteelna thupi sa uh. Kiteelna vei mahmah uh. Tua hanga helicopter mipua ahi zong, bom pua ding ahi zong a, vanleng zat zangzang lo theih lohnate ah mi 20 puak nuam, mi 30 puak nuam, tuate bek dom lo a, hun beisa sungah kidonate ah zong helicopter tawh kikapkhiatsak cihna mun mah, a sukkhialhna mun mah uh, a bangmah tampi om veve. Kawlgam pen gam hau hi zenzen lo ahih cianga, Kam hauh kilkel lo, mite nek ding, mite tak ding, mipite nek ding tangteng mah zong galvan a kizang gam. Tua ciang gam pen, i Kawlgam pen gam hoih hi lo limlim maw. Gam hoih hi lo. Ahi hanga gam hoih hi lo ahih ciang tua ciang gam hoih dingin bawl ngeingai ni ci a, tua Spring Revolution a kihanciam hi ven maw. Tu ciang Spring Revolution a kihanciam hanga hong baih khin taktak tuan lo. Mihingte amah aana tawh a ki, zagana kammal zong ngaihsun leng a, aana tawh a kidimcip khit, aana tawh a gamtang cip khinte pen i bang tutnate a tut khit zong pusuak kik nuam nawn lo. A diak a Myanmar ni Myanmar han socialist kici na, Myanmar ni Myanmar socialist Ne Win hun lai a, a masa hun teng pen aana 62 a teng khit pan kipan a pen 74 kikal ciang khawng pen bel ahih leh aana hi zo si, bang Ne Win aana nuai ah makaih. Ahi a tua hong bei in a, hihte hun hong kheng ciang a, bangbang le hih pen piang nawn sam kei in a, socialist i ci ding hi ci a, Myanmar ni Myanmar socialist hong paipih. Cinopna aana teng pen in kisuang in a, a lampi a khi laih cih bek hi lel. Tua teng tawh Kawlgam ni Kawlgam lampi tawh socialist hong kipai ciang a, Kawlgam pen leitungah a zawng pen te lakah, top 10 a zawng pen te lakah hong kihel ahih ciang a, a takah Kawlgam pen zawng theih nading tawm mahmah. An tampi tak piang, leitungah an a piang penpen gam lakah a kihel. An pian citak a piang, suang manpha tampi tak piang, ciauseng tampi tak piang, datsi piang, singhoih tampi tak piang. Tua ciang Kawlgam pen naturally a hauh citak a hau ahi ve. Bek dum lo, leitungah tu laitak a US le China i kidona ha, US bangin a lel tawh a kibat lawhna liang, China te i Xi Jinping tawh kimu ding a Trump pen South Korea va pai in a, va kimu in a kum khat sung tariff te zong kum khat sung siahtung siahphei te a bangte a khawl lawh liang. Tua pen rare earth element ahi zen ve a dih uh. Tua rare earth element te pen Kawlgam ah zong tampi tak piang zen e. Cinopna naturally leisung sum piang, a leitung sum piang, a tui sung sum piang na a tam a tam. A hiang zawn citak a zong Kawlgam ni Kawlgam lampi tawh socialist a kihih, a zawng pen gam zawng pen bang ngah. Tua pan a mite sandahpiah thu le la teng kikhel, 88 te khawng tung, mite sandahpiah kaplum, kaplum maimai tawh piang khin lo, leitung in hong kin, tua khit ciang a tom a tung kikhel in, aw, sawmawng te khawng na khawng, buchoci, buchomuci, bumuchoci, a bang Kawlte a khawte zong lo ngah khin khang in. Sawmawng hun hong tun ciang a sawmawng in zong aana luai ding lungsim tak tawh aana luai ding a lunggulh kiteel. Aana luai sawm takpi ciang a, aana i cih pen, amah Kawlgam ah aana i cih pen khat khit khat kilaihlaih. Democracy cih limlim a pai thei taktak lo Kawlgam. Nidang a kumpite in mite nei, mite pen kumpite neihsa tawh kibang. Cawndaw cawnmah cih gam pan hong paikhia cia maw. Tua ci kumpi in ukcip luai ciang a tua pen tu kumpi ukcipna pan a mite pen kei kici ngam lo in a, silanu, silapa, keimah silanu, keimah silapa, nangma neih a kici liang. Tua mah bang kumpite in a numpite a deih le zong nei, nungakte a deih le zong nei, naupangte a deih le zong nei, dawi biakna zat nop zong zang. Tua bang a gam kumpite in ukcip. Tua pan a Mikangte in uk leuleu, British teng lut in, British te 1800 lamah hong lut in. Tua amah hong lut ciang zong van le nate pen British te neihsa hong suak hi ve. Tua ciang mite pen British te neihsa tawh kibang in a, British te pen Lord kici kha. Tua ciang a gam sung mite pen lokho mi peuh hi mai. Tua hang a Bogyoke Aung San te khawng in leh gam mite ngaihsun in a, to dangte, midangte bang ding a i gam ah Lord ci a to ci hiam, bang ding a Lord ci hiam, bang ding a to kai hiam, eite Lord hi lo hiam, eite takhen hi lo hiam ci a takhen bo ah deihtak a kipan khia uh. Cinopna, Kawlgam ah pen kihanciam, yongkan, nasiatak a kihanciam den, kumpite khut sung pan a suakta liai ding a kithawi pen Mikangte khut sung tung. Nidang kumpite nei mang, tun Mikangte nong nei in a, van le nate man nei in a, tua ciang amaute pen to ci lai. Topa, Khup Topa, Khup Topa, Carson Topa i cih ngangngang pen, tua to cih pen Kawl pan hong pai, takhen cih kammal pan hong pai in to kici kha hi ve. Bawi siangpa, Topa, Lalpa, a Lalpa, a Ukpa, a Mangpa kici ngiau in a. Tua dan hong pai kik ngiau. Tua ciang Kawlgam pen hoihna a cih limlim a ngah khang mial lo. A diak a tua British te to a kicih hun sung pen, taktak a British te pen to a kicih zah khat a British te pen leitungah a uk cianga ngongtat lo lo, sia lo lo, sia napin sia lo lo ahih cianga Kawlgam bang hileh British te khut sungah East Calcutta kici university, Calcutta sang pen Ciangkhuai a Yangon ah East Calcutta cia a bawl pen, tua pen East India zong kici lel in Kawlgam pen East India zong a sim mai uh hi. Tua Yangon a sang bang pen hoih lo kei lel veve ve, British te khut nuai nangin ah. A yang tua pen gam mite ding na veve cia tua cia a Kawl a mipil zilote man nga ro talent ta khin ci. Maisia dong khangin, galpi khat nang tungin, tua khit ciang galpi nih nang tungin, bang bang Aung San te hun diak ciang bang leh galpi nihna hun ah, oh, bang bang ahi zong i hanciam loh phamawh ei cin hanciam uh in ah. Hih pen democracy cih pen nitumna lamte hi deih lo a ci ngiat e Aung San in maw. Democracy cih pen nitumnate a nautai a tui khaw malu jimu deih lo. Tua deih lo ahih ciang democracy deih lo ngiat ahih cianga a bang deih hiam cih leh communism. Communism pen mi khempeuh in ah na semin gam a ding mi khempeuh in sem khawmin na khempeuh phial nei khawmin ah kumpi gol lua cih bang om lo. Stateless, moneyless ai ve a huampi taktak pen. Tua ciang idea philosophy pen Karl Marx kiang pan pen hoih lua ahih cianga tua cianga Aung San bang pen democracy deih pa hi lo. Communist deih pa. Tua hanga Shanghai ah communist hong thang ahih cianga communist te hong hat in Shanghai lamah. Tua teng tawh Shanghai lamah communist tentan va pai dinga college sang naupang, Yangon student college sang naupang pa pen va pai to. A pai vial leh Mangkangte, sorry, Japanese te na Sente na na zo phei gawp ta, na na khoih phei gawp ta ahih cianga Shanghai tung lo a Sente tawh, communist te tawh kimu kha lo a fascist kici in ah, eimah bek cih ngaihsutna tawh tung in ah, eimah bek fascist cih ko ngiat, nau midangte pha lo ko cih tua a tui khaw lam hong lut leuleu in tua hanga fascist te kiangah tentan va pai in tua cianga doh bama a cih masak tawh kilawm zawzen ahi ve. In tua cianga tua i gente tua cianga ka gen nop pen hong ci. Kawlgam i cih pen democracy tawh a kilem thei lo dinmun tawh a kibang liang hi ta hi ve. A hang pen khat na i ngai Kawlgam i phak khin ci, Kawlgam i pa, Kawlgam bupi pa banga kiciamteh Aung San ngiat pen democracy deih hi lo. Mikangte a hong ngiat, ei bekin to hi hang, Mikangte kisam lo. Amau democracy pen amau a hi, amau nei hen. Nisuahna lam democracy kisam lo, nisuahna lam a communist kizang thei hi. Ci ngiat a tua hanga Shanghai a communist lunggulh ngiat a khualzin. Tua cianga Kawlgam ah pen democracy pen a kideih loh zah khat a kinei taktak zo lo. Tua hanga tua i gen masa penpen kumpite khut sungah kiom mang. A nihna, Mikangte khut sungah om in ah system nih tawh uk, judicial le government administration cia tua kikhen in a hanga a taktak a nia om pong hanga British te a hi lele. Tua cia gam mite phattuam luatna ding om lo, tua hanga Kawlgam mite a na nat lohna om zin lo na lua. Tua hanga democracy, UK khawng a democracy, US khawng a democracy, Europe khawng a democracy pen Aung San, Pu Aung San ten, Bu Chau Aung San ten a deih dek suai hi lo. Nitumnate hi. Puanten mah teng ngiat zaw ding. Bombi khawng teng pak lo ding. Bangci bombi pen nitumna pan hong pai hi. Tua dan tui khaw nga deuh talin takin. Tua cia democracy deih lo kihi ngiat e cia Kawlgam pen. Aung San Suu Kyi level amah democracy deih. A hang pen amah a sang pai na ngiat, a gamtat luhek na ngiat, a pasal ngiat, amah pen nitumna lam tawh kithuah ai cia democracy deih. Tuna Kawlten pen a taktak a tuni dong ciang Kawlte pen kikhem cip a kikhem cip bikbek ai cianga democracy pen deihte na piun deih taktak ngam lo, khangnote bek a ding a deih. Khangcingsaten democracy lua pen deih masa lo, bang hang hiam cih leh galkapte khawng i ngaihsutna ngiat a zong democracy cih pen gamdangte tawh kisai. Ong NLD ong hih suk pen nitumna pasal a neih mana ong lawh hi. Nitumna sang a kah mana ong lawh hi. Tua cia democracy pen nitumnate a hi cih a tui khaw kinei. Bek dom lo a i gam ah Kawlgam i a gei a nitumna lamah India democracy om ina, leitungah democracy lian pen ina, Kawlte a dinga etteh tak dinga democracy om lo. Kawlgam ah pen Buddhism hi na, Buddhism hoih taka a practice te, Buddha hoih taka a umte, leitungah Buddhism pen a religion of peace, daihna a pia biakna bang kiciamteh. Gal a phawng nam hi lo, mi va that un a ci nam hi lo. Leitungah biakna hoih lo a kiciamteh pen Muslim a sia pen a kiciamteh, gilo pha pen a kiciamteh. Tuate Jews te khawng zong a gilo a kiciamteh. Tua khit ciang Christian khawng zong a hoih lo lam a kikoih mawk ahi ve. Biakna lam a hoih a kiciamteh pen Buddhist. Tua hi cianga Hindu cih khawng le Buddhist cih khawng a sia lua hi lo zong Hindu bel hoih masa lo cio. Tua dengah tua hi ciang, tua ciang cinopna Buddhist te a diakah Hindu te a zahtak luat nading om lo, democracy ahi kangkang pong uh hanga, hih democracy ahi nau zong pen British te na sawtpi tak a ukcipna hang, tua hang, tua hang cih teng tawh Kawlgam in pen democracy pen lunggulh limlim a nei lo. Khangno mipil, khangno mipilte khawng bek in a lunggulh. Ahi a tua khangno mipil i cih teng lah makai lo. Leitung cih pen makai cihte pen a kumcingsate, thu a len zote, aana a teng zote, thu a neicip zote, tuate makai hi na. Democracy taktak hi le bel democracy a gentehna America pen representative democracy. America pen democracy hi na, tua pen representative na pen nang tanga mi ding. Mi khempeuh i direct vote lianlian kizang lo, electoral college khawng kizang ai cia maw. Nang, oh, hi huampi in tua lunggulh hi, oh, tua hi le cin tua electoral college kizang tua cia representative democratic, republic democratic. Hih Kawlgam, gam pawlkhatte ah pen direct democracy kizang in a, mi khempeuh voice lianlian tawh kitang maw. Hi na, Kawlgam ah hi le bel tuni dong ciang democracy pen khangno ten deih na, khangcing lo ten deih lo. A diak a democracy a lunggulh sim pen tainta ten kideih zaw hi na. Tainta i cihte lakah zong Ta'angte le Ta'angte, Kokangte, Wate, amaute democracy deihte hi lo hite. Hihte pen communist, Kawlgam a communist sawt a dam penpente pen Shan lama Ta'ang, Kokang, Wa, Danu cih namte pen amaute pen communist a sawt dam pente. Kawlgam a pen communist pen sawt dam lo lo. Khatna Kawlgam a, denai gen fascism le anti-fascism cih kizang in a. Kawlgam pen democracy, Mangkangte kido sung pen fascism tawh kidang, kiding hi na. British Mikangte tawh kipawl kik cianga anti-fascist phasa phala a cihte maw. Anti-fascist cih lam tawh kipai leuleu cia Kawlgam pen amah communism pen na hat lo nawn lo. Takhen Than Tun te, a kua om omte, tua lamte pawl communism. Tua Japan pai nuamte honkhat pen communist uk teng. Nga deuh talin takhen, nga deuh talin takhen, nga deuh talin lord. Eite pen tote, eite pen mangte hi hang. Mikangte pen to hi lo, amau mang hi lo hi. Amau pen ei gam hong pai hi. Cih hi ngiat ai cia. Tua cia, tua takhen buah, tua lord buah pen ei cih in Kawlgam ah pen communist kideih masa pen. Tua cia communist honpi khat om in a, tua a cian lai sunsun, a dam lai sunsun tengteng pen tu-in a Shan saklam diak teng, Sen gam tawh kinesat a Shan teng, tua teng pen communist a cian lai sunte. Tua lo Kawlgam ah communist taktak zong om zo nawn lo, socialist ci pongin tua pen Ne Win makaihna tawh socialist dan a kipai. Ai a, a baih no a hi le pen aana sin sanit, aana sin sanit tua hi ziau. Tua pen tun SAC hun hong tungin tua kiteelna zong pen Kawlgam pen democracy deih lo hi zah khat mah. Khangno teng bekin college ciang tu ciang tate khong bekin a deih hi na. Mipite, numei naupangte democracy cih taktak zong a tel uh hi lo. Tua ciang Kawlgam ah democracy, pawlkhat in democracy a zang kisa. Democracy hi lo, tua 2008 pana 2021 kikal a kizang pen Kawlgam ah pen, tua pen democracy taktak zong hi tuan lo. Hybrid democracy kici na, cinopna tuate pen bang hiam cih leh a gen nopna democracy dan, si meh kan meh. Aung San in democracy cih pen si meh kan meh hi lo hi, si neh kan neh hi ci ai ve. Sikan om dimdiam hi, mipiten sikan suai cihna hi, mipiten law bawl cihna hi, mipiten thukham bawl cihna hi, tua pen democracy. A yang a 2008 pana 2021 kikal a Kawlgam democracy pen makai dan om lo lo. Aung San Suu Kyi la makai dan hi zel. Kawlgam a president te la makai dan hi zel. Than Shwe la makai dan hi zel. Min Aung Hlaing la makai dan zel. Makai dan pen li bang om. Than Shwe a inn pan thu nei mahmah. Min Aung Hlaing galkap vai pan thu nei mahmah. Aung San Suu Kyi a minpi a mipi muhna thu nei mahmah. Constitution 2008 upadi a yah, Kawlgam president ten, NLD president ten thu nei mahmah. A thu nei ding dan li tak om ahih cianga, tua tengah kua in thu lian zaw sawn om lo, kua hat zaw sawn om lo ci tua pen Kawlgam ah i neih democracy pen si meh kan meh democracy. Tua hanga si meh kan meh, sikan tawm lawlawm ahih cianga, ahih kei leh sikan pen gina lo lawlawm ahih cianga, nidanga galkap huna sipuai a kawm a kawm pana, a ciangciang pana sipuai bawlsiamte, sum zon pai zon, muh khat pek khat a hi siamsa teng pen tua democracy sansan hun sungah hauh cipi a hau mang. Hauh cipi a hau mang. A hang pen bang, lampite baih lua, thunei lua om nawn lo. NLD thunei dan lulu, SAC thunei dan lulu, Than Shwe thunei dan lulu. A thunei dan lulu bek om in a, democracy taktak om lo. Mipi in la thu nei lo, NLD in la thu nei taktak lo, SAC in la thu nei tak lo. Tua hi ciangah suakta mang. Tua pen a kilunggulh hi zen. Tua pen democracy hi lo. Hih America democracy om ahi ve. Hih democracy sungah sikan a tam dan, mawtaw na hawl bek zong na speed na zuih kei leh nang pen a buai hi ta. Inn sungah na om bek zong na tate mawk vaksak leh tang a nang a buai hi ta. Sikan bek tawh kidim democracy cihna. Tua ciah Kawlgam ah tua i neih pen sikan democracy hi lo. Tua ciah Kawlgam ah a taktak si democracy zong om se kei. Zong om ngei lo. A hang pen bang hiam cih leh, 47 kum March, April kim khawng pan kipan a, Panglong sacho khit cianga, 47, Panglong sacho khit cianga, constitution kibawlsak ahi ve. Constitution ding bawl uh ina, kikum kei ina. Tua cianga, tua teng tawh British te i thukimna tawh Kawlgam pen suahtakna ngah ding cih ahi ve. Ngah hi nai lo, 47. Ngah ding, tua cianga i Kawlgam koici kilam ding, Kawlgam ah pen president i cih pen, tua Panglong sacho ah hi kihel teng, Bamar, Shan, Kachin, Chin. Hih teng pen president pen okay kilaih ding. Tun a masa pen ina Shan ten pan ding. Oh, Shan ten pan. Cih bang dana pai ding hi na, tua takah Prime Minister cihte le kiteel ding maw. Kawlgam bup makai kiuk kimakai dan kiteel ding cih thu hi na. 47 constitution pen tua bang kilam mai ve. Tua takah president pa Shan te hi na, amah a tangkona bangah, sanggam Chin te aw, ei Chin te maw, Panglong sacho a sacho khat hi maw, kicem gam mi li laka sacho khat hi tai. Nidang ina gamdang mi na kisak dan un gamdang mi kisa nawn kei un. Nam khat hi hang, mi khat hi hang, sa khat hi hang ci a, Kawlgam tangkona kitangko ta ngial e, cih nuam bang hiam cih leh, ei khamtung teng pen, Zomite pen India in la hong ban lo, Kawlgam in la hong ban lo. En zong India pau va thei lo, Kawlgam pau zong va thei lo. India te Bengal te nangen in, Bengal te nangen in pen Kuki hong ci. Kawlten Chin poh ci, Bengal ten Kuki ci. Cih nopna tua zah a mi lak a lut gawp lo Zo suan Zo tate ci a maw. Tua hanga Kawlgam a suahtakna, suahtak pau masakte ah president pana, sanggam Chin te aw, gamdang mi danin kituat kei un, gam khat, si khat sa khat hi hang, ci a kizol kei ve. In tua huna democracy pen a taktak a democracy a sit hi lo. Bang hang hiam cih leh democracy phak hin communist pana democracy lamah a kihei. Puanten bek hih ding, eite tak hen hi hang a ci kangkang pana, aw, Mikangte tawh kipawl lo ina Kawlgam in suahtakna ngah lo ding ci a theih cianga Mikangte a kawi, U Nu tungtawna Mikangte tawh kizom kik, Aung San ina bombi khawng teng ta, coke khawng silh ta, bang hang hiam cih leh nidanga kei tak hen hing, democracy pen nitumna lamte hi, ei pen communist ding hi hang a cih kangkang hong bang nawn lo. Nitumnate khut sung pana suahtakna kingah ding hi mawk ahih cianga cin kizom ina constitution hong suai. A lawm khempeuh gal piang ahih ciang amah pen tua pen Kawlgam in suahtakna a kingah ma a January ma limlima amah si khin ta. July 19 amah si khin ta, a hang pen bang, amah a vun than kik banga a vun kikhelkhel. Communist deih mahmah pa ina Japanese tawh fascism tawh kipawl. Fascism pen a pian loh dia theih cianga anti-fascist ci leuleu. Tua dana khat khit khat kikhel kikhel ahih ciang a lawm khat khit khat pen a gal piang. Cih nopna I gen nopna bang ci, Kawlgam ah pen democracy taktak a kinei ngei gawp lo ahi ve. 48, 62 kikal pen democracy a nai pen ahi ve, tua pen a hoih pen. Tua sung nangen zong aana pen kilen zo lo cia aana luai hi zaw lai. Aana teng hi lo, aana luai. Aana teng cih pen tu huna kiteng hin, tua huna pen luai. 62 ciang teng, 62 ma pen bang hanga aana luai kul hiam cih leh Prime Minister in Kawlgam uk zo nawn lo, bang hiam cih leh Kawlgam ah democracy taktak hi lo. Ahi cianga Kayinte khava nawn lo, Kayate khava lo, Yakhaite khava lo, Communist-te khava lo, tuate khava lo, tuate khava lo, khava lo tam lua cia Yaungsong tapong a kici kei mataw. Tapong bekbek ding ngeingai tua cia tua huna democracy i cih ngakngak pen democracy taktak hi lo lua cia mi khempeuh in thuak zo lo, puak kham mang. Tua hanga aana teng hi lo in aana luai pi. Ne Win tung aana ki-ap. Nang na let loh phamawh hi. Nang na vaihawm loh phamawh hi. Cia Ne Win aana kipia. Tua khit ciang khatvei kitel pha in kitel khit cianga galkap lam tawh kipawl, anti-fascist le galkap tawh kipawl lo anti-fascist nam nih party nangen kikhen ta. Tua pen communist-te a pa ngiat lo, socialist-te a pa ngiat lo, a dang tuamtuamte a pa ngiat lo hi lai. Cih bang ka gen nop pen bang hi ei u te naute. Kawlgam ah cih pen suahtakna taktak paipak ding e lamen kei uh. Tua hi cianga hanciam luat pen Yakhaite na hanciam nop leh sovereign state, sorry, sovereign state, amau le amau suakta gam khat ngah maimai thei inteh, hanciam kankan uh hen ngah kha unteh. A yang tua lo ngah pak kei unteh. Kayin in ngah zo lo ding. Amau zong Buddha le Christian tawh kikhen kham. Yakhai in pen Rohingyate pen gik lolo, hat lolo cianga zozo thei lai inteh. Lemlem thei ding Yakhaite ciang. Kachin in ngah pak lo ding, Kayin in ngah pak lo ding. Yakhai zong bel nel tuan lo ding a hang pen state khat hi cia vanleng khong mah va nei zo pian ina, gal vanleng khong mah va zang thei kei pian ding tua le tua a lem ding hina. Tua zong pen Kawlgam tawh kido kei ko ding. Kawlgam pen a diakdiak SAC pen Sen in hoih tak supply peuh leh AA do lah liang nading khat zong om ngiat lo. Tua banah AA in zong Pakistan khiang peng pom pan bangmah ngah zo lo. A hang pen Pakistan ten AA te deih lo, a hang pen bang. Bangladesh ten AA te deih lo, a hang pen bang. Muslim pen Rohingya te, AA te le SAC te khut nuai ah thuakna lian lua. Tua ciang Muslim gam tenah AA te pen pakta gawp tuan lo. Tua hangah AA te a ding zong mailam pen amau pen gam khat a ding thei ding dinmun ah om in ahi hanga baih lo ding. Amah tawh kipawl thei ding pen Sen tawh kipawl ding ahih liang kei leh baih lo. A Sen in lah SAC kheng lianga AA na pom tuan lo. Tua ciang kitel thei mate. Tua i tel nak leh bangbang i zonga Kawlgam thu pen i tel taktak ding kisam. A kisai lo pia i tate, i sanggamte a nunna uh piakpiak kul lo. A kisai lo pia kisam lo. Cih tuni tua ciang gen pak ni maw.